بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер жакъа тема буго бихьиназ гӀаврат къватӀибе рехизаби. Ще кидаго нилъ ругьунлъарал руго руччабазул мини-юбка, руччабазул къвалал, руччабазул цин габур, руччабазул рас, как будто бихьинчиясул гӀаврат гьечӀеб гӀадин, гурищха? ХӀакъикъаталда чӀужугӀадан ккола бихьинчиясул рагӀад, бихьинчи витӀанани рагӀадги битӀулеб, бихьинчи гьетӀанани рагӀадги гьетӀулеб. Ва нилъедаги лъазе ккола гъират абулеб жо, ревность, исламалда жаниб кӀудияб роль жинца кьулеб жо букӀин. Гьеб ревность биланани бусурбанчи лъугьулевлъи къимат гьечӀевлъун. Ниж армиялда ругеб мехалъ стройбатал рукӀан служить гьарулел, доба абулан зачумарил абун. Гурищха? Гьев ккола обществоялъ зачумарить гьавурав чиха. Щиб къимат гьесул букӀин? Гьелъ гъодин нилъги зачумарить гьаричӀого рукӀизе кканани, по армейским правилам, нилъеца ревность билизе тезе бегьуларо, гъиратха. Шакдари цо иш буго, гъират цоги иш буго. Шакдариялдаги гъираталдаги гьоркьоб батӀалъи буго. Хъизангун цадахъ чи киса-кивего гъой цӀунун, гьеб цо иш буго, шакдари цоги иш буго. Гьеб кӀиялда гьоркьоб нилъеца батӀалъи гьабизе нилъеда лъазе ккола. Ва нилъеда лъазе ккола чӀужугӀадамалъул гӀаврат, хӀурай, узденай гӀадамалъул. Гьеб букӀин нилъер мазгьабалда гьаб кӀиябго кверги, ай рукьалдасан гьумерги. Амма гьумералъ фитнаялде тӀуритӀел гьабулеб бугунани, жакъа къуялъ бугеб ахӀвал-хӀалалъухъ балагьун, жакъа къуялъ бугеб, гьеб щиб ахӀвал-хӀалин абунани, дол имамзабаз гъоб рагӀи абулаго гьумер, ай чӀужугӀадамалъул гӀаврат гьечӀин абун, ал-Имаму ШафигӀияс, досул заманиялъ салон красоты букӀичӀо, букӀани? БукӀичӀо досул заманиялъ салон красоты. Нилъер заманиялъ салон красоты абун буго, амма жанияр гӀадамал хвезабулел гӀарац лъали нужеда? Цояв вуго гьанила, цояйги ячун гъуве унха. Я вацин абунила, къватӀи ячӀулей гьечӀин, бащдаб сагӀат бугин гьелъул жание ун, кӀургӀун лъугӀуларго рас, кӀургӀун лъугӀуларго. Гьеб мехалъги 10 000, 15 000, 20 000, гьеб ккола цо мискинчиясе муцӀалъ щолареб жо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда гьумер, гӀадияб гьумер, жинда тӀад цинги лакокрасочный жо хӀалтӀизабичӀеб, гурищха? Гьеб хӀалтӀизабуни гӀемерисеб рукьи сундалъун байбихьулеб? Гьумералдасан байбихьула, бер къинкӀун, хадуб квер къан, гурищха? Байбихьула стадиябиха, ахир зинаялде щвезегӀан. Гьелдасаги нилъ цӀунизе ккола. Ай, нилъеца нилъер цинги хъизан, лъимал гьел цӀунизе ккола. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Гьеб ккола узденай гӀаданалъул, цинги хӀакъикъаталда ихтияр кьураб, хутӀараб гьеб ккола гӀаврат, кӀиябго кверги гьумерги. Амма гьумералъ фитнаялде тӀуритӀел гьабулеб бугунани, Къуръаналда жаниб аят буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. الفتنة أشد من القتل». Фитна чӀваялдасаги кӀудияб бугила. Щай гъодин абура? Щайгурелъидал чӀваялъ цо чи чӀвала, амма фитнаялъ чан чи чӀвалев? Мили-миллионал чӀвала. 17-абилеб соналъ фитна багъарана, чан миллион чи хварав? 51-абилеб соналъ фитна багъарана, чан миллион чи хварав? 56, 57 миллион чи гури вугев? Гьелъ абуна Къуръаналда жаниб: «Аль-фитнату ашадду минал къатл». Нижеда лъала чанги русаби, чӀужугӀадан сабаблъун русу цоцалъе ине хутӀараб жуги букӀичӀеб. Гьеб ккола фитна, фитна сунккезабизе кинасдаго тӀадабу, фитна бакейилан нилъеда абунги гьечӀо. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Нилъеца гьеб къукъ гьабун бицана чӀужугӀадамалъул, нилъер жакъасеб къуялъ бугеб мурад ккола бихьинчиясул гӀаврат. Бихьинал рунлъун руго руччабазде килщал ритӀун, руччаби рунлъун руго бихьиназде килщал ритӀун. Гурищха? Киналъулго гӀайибав папахаги вукӀинарищха? Гьелъидал гъосда папайилан абулеб гурищха? Гьелъ папада лъазе ккола жив мама гӀадин вукӀизе бегьуларевлъиги рокъов. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Бихьинчиясул гӀаврат гьеб ккола цӀиналдаса накуялде щвезегӀан. Гьелъ магӀна кьоларо, дир гӀаврат гьеб гурунани гьечӀо дун букьухъе хьвадейин абураб магӀна. ХӀакъикъаталда цогидаб черх бихьиялъ чиясул цогидасул хиял ккезабула, цогидаб бахчараб бакӀалдаги щибдай асул буго абун. Гурищха? Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб нилъеца нужее цӀализе бугеб. Гьединго нилъеда лъазе ккола, нилъеца нилъер къаркъала загьир гьабураб махалъ, хӀакъикъаталда чияр руччабазда цере гьелъ гьел рачулевлъи дол руччаби питнаялдеги. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб бу, чӀухӀарав, Аллагьасул берцинлъи кьурав васасе халкъалда цеве вахъун жинца жо ахӀизе, гьединго цоги жинца жал гьаризе гьеб какараб бугила ще, щегурелъидал нилъеда бихьана Камаил Баширица ясал гьаг гьарураб куц, Юсуф гӀалайгьиссаламасул берцинлъиялъ Къуръаналда рехсухъе доб заманаялъ рукӀарал ясалги гьалаг гьарураб куц. Гьанже цинги цо качат гьавурав гӀолохъанчи фитнес-клубалдегун, ай фитна-клубалде инегун, Ван Дам гӀадин вачӀараб махалъ, дой цогидалда гъо малаикин ккезе вугуи? ГьечӀеблъидал, нилъее къварагӀуму проституция тӀагӀизе одновременно нилъецаго гъобги хьалеб букӀун. Нилъее къварагӀуму наркомания тӀагӀизе, мисалха, одновременно нилъецаго гъолъие авлахъалги рекьун. Гьеб тӀагӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидал, гьелъ нилъеда лъазе ккола цо жо нилъеца гьукъараб махалъ, долде рачулел нухалги нилъеца гьукъизе. ХӀакъикъаталда гьеб гӀаврат загьирлъи жакъасеб къуялъ фаризаяб какилъги бачӀула хасгури идал. Нилъеда лъала аварагасул хӀадис букӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ахир заманиялъ касрату симан, кьаралъи гӀемерлъизе бугила гӀадамазулъ. КьаралъичӀого нилъ рукӀинищ? Кивехун балагьаниги гастроном, гастроном, гастроном. Нилъ цо откормада лъун ругел гӀадинах. Гастроном, гастроном, гастроном. Кколеб жоги нилъер, нилъецадал гӀанкӀвазе, уколал гьарулел гӀадин пунцӀезе, нилъецаги добго гастрономалсан добго химияги, цинги рачӀун нилъ дути куцалъ пунцӀун. Гьанже пунцӀараб махалъ тӀадкъараб гурдеги бугунани, гьадинан гьакӀкӀараб гурдел маргъаласан цӀиналда гъуркьехун гӀаврат баккулареби? Баккула. Жиги-жуги гурде букӀула къукъаб, майка гъуркьан гьечӀеб маха цо гьадин квер чӀвала, гьаниса чехь къватӀиб баккун букӀула. ГӀаврат кколари гъоб? Кколеблъидал бегьули гъоб? Бегьуларо, щеха гьабулеб. Нилъер мисал буго бусурбаби, кинабгоги лъалел, кинабгоги гьабуларел. Лъалин бетӀерги хьвагӀулеб, нилъего букӀарабгун гьабизеги гьабуларел. Тухтерасул мисалалда, хъалиядул заралги лъалеб букӀарасдаса лъикӀ, гӀаракъиялъул заралги лъалеб букӀарасдаса лъикӀ, хъалиянги кӀалиса камуларев, гьекъун гурунани операцияги гьабун бажаруларев. Гурищха? Гьел руго нилъха. ХӀакъикъаталда гьедин рукӀайилан хъван буги МухӀаммад, АхӀмад, ГӀали, ГӀумар цӀар бугев чи. ГьечӀеблъидал щеха рукӀулел. Гьеб ккула нилъее кӀвар гьечӀулъи, равнодушие авула гьелда, миллат гьечӀулъи. Гьединанго суждаялде араб махалъ нахъаса мугъ букӀула къватӀибе рехун. Я, вацал, как бегьуларо гьединан. Нижер гьагъаб Делимский кольцоялда бугеб машгиталда кӀал свакан букӀула жив-живасда абун, дида церейищ гъол ккулел лъаларо, дида неца ритӀизаризеги лъаларо, нужеда цере рукӀулаги ратилароха, жив-живасда абун, мугъ къватӀиб баккун мугъ как бечӀо. Мугъ къватӀиб баккун мугъ как бечӀо. Нилъер дол умумузул гӀадинан дол цо чӀехӀел тӀажалги гьечӀоха гьанире щварал. Нилъер тӀажазул размер буцанани, рукьубалъ гурони батуларо, цинги хвах. Гурищха? ТӀадехун рахъ. Къан кверха, рукьуб цин кин букӀулеб? Къан квер. Гьеб махалъ бихьизе хутӀараб жо букӀуларо, гӀодове къулараб махалъ, хасго гъуркьан халатаб майка гьечӀунани яги футболка гьечӀунани, гьедибан как бегьуларелъидал, какил шурутӀал лъаге, какил арканал лъаге, балеб махалъ суждаялда хӀатӀал сужда гьабичӀого дурехун ритӀун лъе, нахъаса мугъ баккун лъе, какде рачӀулел дагьал рачӀа ва гьеб махал машгитал нилъеца чӀехӀерале щиб абизе? Мисалха, гурищха? Нилъеца гьабулеб жоялъулъ мухӀканлъи гьабизе ккеларищ, вацал? Бегьуларелъидал гьединан. Гьел цо дагьаб нилъедаго хадуб самоконтроль гьабизе къварагӀума. Цинги гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьединанго нилъеда лъазе кколелдасан ккола цоги, гьелдагун цадахъ. ГӀаврат чияс жиндир загьир гьабулеб къагӀида букӀин ридала тӀеренаб гурде ретӀун. Катмил гурде. ХӀакъикъаталда гьаналъул кьер нахъ чӀвалареб. ТӀухьдузда хъвалеб ккола: «Ман ракъа либасугьу, ракъа динугьу», ретӀел тӀеренав чиясул динги тӀеренаб букӀулин абун. Цо ратӀлидалъун как базецин беццуларо, хӀакъикъаталда нилъер гӀадин азарго батӀаяб букъа буци бугеб ретӀел букьараб бакӀаласа гьакъазе бегьулеб, букьараб бакӀаласа цинги биххун ине бегьулеб. Цебе умумузул заманиялъ букӀараб ратӀлихъ балагье, гьадагӀан бицатаб ретӀел ретӀулаан дазгури вугеб. Жакъа нилъер ратӀлазухъги балагье растӀеранаб ретӀел. Гьелъ гъуркьан ретӀулеб ретӀел чиясда букӀине ккола. Абизе бегьила дие багӀарун букӀулаха, вухӀун хулев мунги ватилароха. Дуе Буртунаялда ине йикӀун йиго цо гӀурусай. Ай, цинги алхӀаде гӀадин гьабулаанил автобусалда гьуркьу-гьуркьу, ой, как жарко инамух. Гьанже цо нилъера йикӀун йиго гьадин къазе йикъанха кӀудебел. Цинги гьадин яхчарай. Алла бичӀчӀун алъ абулеб жо алъ алда абунле, жарко тебе там будет илан. Нилъеги гьаб жо жарко гьечӀо нилъеха. Жарко нилъе дуба букӀине бу. Гьелъ рачӀа цо дагьа-макъаб жарко гьаниб барччилин, нилъги хвезехъин гьечӀелъидал, нилъер умумузе щвечӀеб кондиционералги ру нилъе, цӀуру-цӀурал маружанал сукалги руго, гьедагӀан цӀулъунги бегьиларо, бегьилиле? ГьедагӀан цӀулъунги бегьиларо. Цинги нилъги, цинги бихьинайилан рижунлъидал ругел, гьебги бегьуларо, вацал, гьел цо дагьаб контроль букӀине ккола хадуб нилъедаго. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб хӀадис: «Касиятун гӀарият», гьел ругила жодоца ретӀел ретӀун ругел, амма ретӀичӀел. Гьебго жо нилъер хӀакъалъулъ кӀабиз бегьула гури. ЦохӀо руччабазе гуро, нилъер хӀакъалъулъги абизе бегьула. Цинги бищунго интересный букӀула. Хасго цо спорталдехун гьетӀарал рихьун риждал, цо маячный тӀажу букӀула тӀад рекӀараб. ТӀад рекӀарабха, цо биун тӀаде тӀураб клюмка гӀадинасеб. Кинабниги жо букӀула цебелъун. Гурищха? Кинабниги жо букӀула цебелъун. Нижеда рекӀеда соларо, ниж школалда цӀалулеб маха цо дагьаб къараб спортивный тӀажуги ретӀун ниж рукъур рихьидал, мунагьал чурав Исуца абуна, тӀажу хисейила, гьеб дур гӀавраталъул асар эбелалъе, яцалъе ищила къварагӀун бугебилан. Доб нилъер эбелалъеги яцалъеги къварагӀичӀел гъол асарал, дол цогидазул руччабазеги къварагӀун рукӀуларо, да рукӀинищха? РукӀуларо. Гьелъ ретӀел цо дагьаб гьарзаяб букӀинзе ккола. Хасавют базар гьаниб бахун цӀун буго, хамил рулоназ цӀун бугури. Вац, гьедагӀан цинги дефицит элъул гьечӀема цо дагьаб рукьубалъ тӀаде биччайхале, бевлелъида биччазе. РетӀел нуеца кӀванагӀан, цинги букъизабе нужеего гьарзаяб лъияб. Тукадев нужеда бусизе ретӀел батулар. Тукадевунха. Нуеца нужеего гьарзаяб тӀадкъараб ретӀелалъ би хӀалтӀизе толаро чиясул. Гьадинги гьечӀеб нилъер би, бугебги ненормальный. ТӀадкъаралъ къанги чӀезабураб, кин гъов чи эхетизе вугев, вугевила? ГьечӀевлъидал, гьелъ нуеца кӀванагӀан нужеего ретӀел букъизабе, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, гьелдаса лъикӀаб жо нижеда щибго батичӀо, кье рекъараб, кье рекъараб. Цоги бихьиназул цинги рииш щведал букӀине бугеб жоялдасан ккола чертикилан жо, жакъа гъуба рузманалдаги бицанеб. Чертикин абулеб жоялда рекъараб цӀар бу. Балай, жиб-жиб жоялъе Аллагьас тӀамула нилъ гъолда рекъараб цӀар лъез. Цо чи МухӀаммад абулеб цӀаруе мустахӀикъав гьечӀони, Магайин ахӀула досде. ГӀали абураб цӀаруде мустахӀикъав гьечӀони, Аликин ахӀула досде. Шамил абураб цӀарулъе мустахӀикъав гьечӀони, Шома абун ахӀула досде. Гьанже мода абулеб жоялъул ва билгӀакса цӀалани Адом бачӀула. Бедайин абулеб жо букӀула гьанже рахъарал унитазал гьечӀищха, долъул бедайин абун, цуяс беццизе лъугьана нижее довха. Добила бедайила цӀакъаб жо, кутакаб жо, валлагь, вацилан, херав чиясе цин гьанив чӀун, цин дова чӀун, цин гъова чӀун, Чингисханица дуниял сорилев гӀадин соризе кӀудияб беда бугинеб гьечӀи? Я, кӀудияб беда бугинебха. Жиб-жиб жоялъе рекъа-рекъа, чертикалъеги чертилан гурони цӀар щибха лъеле гъолъиеги, тӀукӀалъ гъолъие цӀар нужеда батулар. Гьеб гӀеларищ давгӀаги цӀодорав чиясе гьаб жо бегьуладе, бегьуларудайин абун, жиндир ишкал ккарав чиясе гьеб гӀезе ккела, ккеларила? Ккела, гьеб гӀезе ккела. Нижеда рекӀеда салор МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс рахӀимагьуллагьас бакъанида дарс кьулан рузман къоялъ, дос дуба дарсида бицара жо. Бусурбаби цӀакъго-цӀакъ гӀашикълъун вугила Европаялъул модабазде, къасе телевизоралдасан бихьизабураб цо мода радал нилъерал рахъули доб битлъинабиз. Нилъеразул доб букӀула цо, дозул цо гӀакамураб маха кӀиябго гӀакамурабгиха. Гьеб букӀинзеги букӀула, хич-хичун расалги маймала килкинигин абураб жо рекӀедаса уларо нижед. Хич-хичун расалги бухдузул цинги маймала кадинин абура. Гьел чиясул цо ретӀа-къай букӀине ккола цо рекъараб, жив бихьинчи вугеб махалъ, цо бихьинчиясул къартӀги бугеб. Нуеца халабе, нилъ-нилъер умумузул суратазухъ балагьараб маха 50, 60, 70 суна цере рукӀарал, нуеца халабе доз тӀагъурлъиялъулги цо кепалъухъ. Нуеца халабе дозул ратӀлиги цо гьайбаталъухъ. Нуеца халабе дозул бакьулъа къараб рачелалъухъги. Нуеца халабе даз тӀад бараб ханжаралъул гьайбаталъухъги. Нуеца халабе даз ретӀараб гьарзаяб тӀажуялъухъги. Жакъа нилъер тӀад къараб жинс тӀажуги ретӀун чуда-аде кивав холев ХӀамидад вахизе кӀоларо васда кӀулебила. Цинги нилъ рукӀула Магьди кидайил вахъизе вуго. Дов вахъун щибабила, дуда чуда-аде вахизе кӀола хӀалги гьечӀин. Цинги ха кин вахила дуваде, падёни крамукӀис кӀелахъ вусун дува лъезе гури. Цинги гьедина жо бевларо, вацал, кӀванагӀан цо нилъедаго хадуб контрол букӀине ккола. Ниж щвана МахӀачхъалаяле, ниж цо гӀемер гӀадамазе рукьизеги рукьуларо, ниж иххарма Израил малаик вихьарагӀан нилъ лъугьинеги лъугьула. Но нижеда цере рачула гъол Аллагьас, Израил малаикасухъе унтарал рачула гӀадинан. ГӀурмуялъ нижго щвеларилан ккараб цо домале ккана ниж, цадахъ вугев гьалмагъасул вакьад гъува вукӀун. Ле, нижехъаго вас ватизе бейли чортикки ретӀун. Ле, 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 ан вачӀалав диц гьаб щибин цо кӀикӀундерил цо гӀурмуялъго бихьичӀеб мода дуе щун бугеб. Гьаб кисагӀаги дуе щвараб. Эбги цо кьералъул букӀарани байтурман 1000 батӀияб багӀараб бакъ бугев. 1000 батӀияб багӀараб бакъ бугев. ГӀакӀа кканин хавас дуда гьадейилан, гӀакӀа кканин. Гьаб шагьаралде унин абун, шагьаралда бугебщинаб махӀцел гьабизе лъугьине кколаро. БичӀчӀулугури? МагӀарухъа рачӀула цуциял анире, анкь бан букӀуларо анир ругездаса гъол цере ккунатула гӀашикъ бухулелищ гъол рукӀарал анив бугеб модаялъухъ лъалар. Анив шагьаралда бугебщинаб жо гьабизе нуж лъугьунге. Анив мадугьаласда мадугьал лъангутӀиялъ букьа-букьар гьабизе лъугьула. Чанги магӀарухъа яцигу цӀализе арай, магӀарухъ кӀаз бахъичӀей шагьаралда кӀаз бахъун хьвадулеше, магӀарухъ бахъани гъой лъалелъидал шагьаралда мадугьал мадугьаласа лъаларима лъаларинаб. Но затойилан абула, Аллагьасда рихьулагури. Рихьулари? КӀиявго малаикасда рихьулагури, рихьулариле? Цо къуялъгӀаги мадугьалгун дандчӀвазе вуго, русулъа чигун дандчӀвазе руго, цо къуялъгӀаги дандчӀвачӀо хутӀизе ругели? ГьечӀеблъидал, гьел щай нилъее нилъго къватӀи чӀвазарун къварагӀун бугеб? Дуниялалъул рукъурги чӀвазе ругел, къиямасеб къоялъ махӀшаралаги чӀвазе ругел. Гьединги гӀеле гури нилъее, нилъехъа, нилъедаса бергьун ккарал мунагьал добровольно тӀадеги русичӀуни. ГӀеле гури. Цо чиясул 15 лъимер буго, кинде гъол хьихьилайин абулеб маха цо кӀиго приюталасаги рачулуг. Ле гьал 15 гӀеле гӀелари? Гьелъ нилъее гьал нилъехъаго, нилъедаса напс-шайтӀан бергьун ккарал мунагьал гӀела гури, рукьун, букьун тӀаде русичӀониги, гӀеларищ, вацал? Нилъги асхӀабзабазул заманиял гурелъидал ругел, гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьединанго гьанже риидалла гӀурургӀалде чордезеги инарищха? Бищунго сурукъав щив вукӀулев? Лъималазул лъимал ругев чи гӀисин лъималазда гьоркьов трусики бахъун къанцӀулев вугеб махалъ, дов Москвалда бугеб статуя гӀадинан. БичӀчӀанищ дуда? Лъималазул лъимал ругев чиха. Бегьулил гьединан? Рекъон букӀулел гьединан? БукӀуларелъидалха, щеха нилъеца гьеб гьабулеб? Киб бугеб къартӀ? Киб бугеб нич? Киб бугеб достоинство? Доб Бану Исраилаз абулаанила, Муса гӀалайгьиссалам вугин Аллагь жинде бихьинлъи кьечӀев чинаб досде гӀунтӀизабулаанила, щеда вахчун чурдулев вукӀун. Аллагьасила цинги ФатхӀул Мубиналда Ибну ХӀажарица хъвалеб буго къиса, гъов цинги чурделев вукӀанила батӀаяхъа ганчӀида ретӀелги лъун, дов ганчӀида амру гьабунила дол Бану Исраил ругел рахъалде айин абун гъосул ретӀел тӀад буго. Гьанже гъоб ретӀел бус авгу векерис ккеларищха хаду, дозда бихьизе букӀизе гъоз абулеб жо асде гӀунтӀизабулеб гьечӀеблъи гьереси букӀи. Цинги доб ретӀелги буссун, Муса гӀалайгьиссаламас дов ганчӀида кьабизе байбихьанила ццин бахъунха. Гьеб буго Ибну ХӀажарица ФатхӀул Мубиналда хъвалеб. Гьелъ гъира ццин бахъи букӀиз ккелари нилъерги ккелариле? Кколелъидалха. Гьелъ гӀурурагӀалда дурагьани ругел заманиялъ гӀисинал рукӀа, чӀахӀиял рукӀа, хӀакъикъаталда гӀадамазда рихьулареб бакӀалде инегун хисизе ккола ретӀел. Гьединанго гӀадамазда рихьулареб бакӀалде инеги ун, къанцӀезе ккола ретӀел. Гьеб буго нилъедасан шаргӀалъ тӀалаб гьабулеб жо, нилъ бусурбаби рукӀи халавун. ШаргӀалъ нилъеда малъула нилъерго достоинство цӀунис. Гьеб достоинство нилъеца цӀуничӀунани, Москвалда подпись гьабунани, дуба заграницал гӀадинан голубойги чёрныялгазеги букьарал бегьулин абун, гьеб махалъ загьирлъун бачӀула гъоб нилъер гьаниб бугебги чуруклъи цо къоялъ къватӀибе. Жакъа гъоб законалъ чӀезарун рукӀиналъе гӀоло, гьаб-дабалъ гьарун рукӀиналъе гӀоло, нилъеца гъолъул почва бекьулеб бугони, цо къоялъ бичӀчӀу чӀезе рес бугеби гъоб? ГьечӀеблъидал, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьединанго нилъеда бихьула общий баняби. Чанги руго общий баняби, эбелалъ гьарурал гӀадин киналго жанир рукӀулел. Эбелалъ гьарурал гӀадинанха. Гьединанго цинги бухӀараб лъим бугеб бакӀалги гъодинанго общий ванаби ругел, цо кӀигояв цинги гӀаврат бахчарав вугониги, цо кӀигояв, микьгояв вугев гъуве эбелалъ гьавун, гъуве жанив витӀарав гӀадинан ччун вахъизе. Гуриха? Гьединги вугев. Бегьуларелъида гьедин бегьилиле? Кидавцин бегьулар. Гьеб ккула диникълъи, гьеди-гьединал жалазда тӀад ва Америкалда, Ангилалги дубагьани гъов чуруклъи бараб. Нилъераниги батӀалъи гьечӀо гъовха. Нилъеца гъо почва гӀезабулеб бугунани, гъолда цо замане чӀахӀ бичӀого букӀули, кидавцин букӀуларо. Цоги унти общественный туалетал рукӀула. Цинги общественный туалетазда букӀула эхетун кӀвашулеб бакӀалха. Нилъераниги рукӀинарищ гъол батӀай щибха? Нилъерги цӀар гурунани жакъа къуйдаса къуйде хутӀулеб жо гьечӀелъидал. Инеги ана гъове, лъиминги асда лъаларо щибго, гъодинанго ана ишланг балагьизабун. Гурищха? Ишланг балагьизабун. Цинги букӀина асдасан цӀекӀа махӀ, цӀекӀа махӀ. ЦӀекӀ лъичӀого вукӀинищха? Къуй щуго нуха гъобго ишланг балагьизабулугуни махӀ цараб. Цинги ха биччараб бакъвадулев ха тӀажуги гьечӀунани, гъосдасан цӀекӀабго руго, цинги мискалъ махӀ бахъуларелъидал. Бегьули гьединан? Бегьуларо. Ще, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, «Истанзигьу минал бавл», нужеца кӀвашудасан рацӀцӀалъабе, «фа инна гӀаммата гӀазабил къабри мингьу», гӀемерисеб хабал гӀазаб гьелдаса бугин абун. ХӀадис сахӀихӀ абу авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀиго хабада аскӀов совлаго жинца абураб, гьаб кӀиябго хубалъ вугев чиясе гӀазаб гьабулев вугила, цуяв мацӀ гьабун хьвадулев вукӀанила, цуяв кӀвашудасан рацӀцӀалъи гьабулев вукӀичӀин абун. КӀвашудасан рацӀцӀалъиха. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гӀурччинав чамасакӀил гӀаркьелги бусун кӀийде хъалхьун кӀиябго хабатӀа гъоблъе, гьалъул гӀурччинлъиялъ гьабулеб тасбихӀалъ, тасбихӀалъ хьул бугила хубалъул БетӀергьанасе бигьалъи гьабилан гьав кӀиясего. Гьел хабал гӀазаб лъикӀаб жо букӀуларо, вацалха. Хабал гӀазаб хуб данде къайги гъолде уркьубелъидал кколеб хабалахъ гьучӀал цоцахъе инари. Гьел кӀванагӀан нилъ рукӀине ккола, нилъ, нилъеего хабалъги, къватӀибги, киса-кибего Аллагь разилъи тӀалаб гьабулеллъун, Аллагьас нилъ гӀакъуба-гӀазаб гьабичӀо тезе нилъее букӀани дуниялалъул рукъубги, ахираталъул рукъубги. Дуниялалъул рукъубги гьабула нилъее мунагьал халабун. Гьал неца рицулещина жал мунагьало. Жакъа гӀадамал ще гӀемерал унтарал ругел. Коммунистазул заманиялъ Аллагь гьечӀин гаргадулеб общество бугониги, гьаб жакъа бугещина унти букӀичӀо. Ще, дозудаб идеологияги буго жакъа жаниб, нилъ материалистазе сверун, плюс тӀаде мунагьалги рачӀан. Дозудаб идеологияги жаниб гьечӀин абила хонеца, неца абила бугин. Ще, щегурелъидал, нилъ кӀала щибилан амантубила абуниги материалистал руго. Материалистал кинха? Нуца гӀажаиблъи гьабила, машгитале вачӀулев дун Карл Марксищ хедиматани? Гуро, амма машгитале рачӀулев щинав чиясе кьулеб букӀара нус-нус гъурущ, жакъа нуж рукӀулароан гьаниб. Гьанир рукӀизе рукӀана кьабун цӀун гьа машгит. Какде вачӀан щинав чияс гьав дибирас кьулеб букӀара нус-нус гъурущ. Чан ре дур гьаниб букӀизе букӀараб? ГӀемерал рукӀизе рукӀан. Гьанже чанха вукӀулев? Гьелъ нилъ руго материалистал. КӀалалъ аманту биллагьи абун загьиралда нилъеца бусурбан абун хӀукму гьабизе ккеларищха? Амма гӀамалалъухъ балагьун, гӀамалалъухъ балагьунха, нилъ материалистал. Базарал нилъер гӀемерлъуй руго, базарахъчи дагьлъулелги гьечӀо. Машгитал гӀемерлъуй руго, нилъер гӀадамал дагьлъуй руго. ГӀадамал дагьлъуй руго. ГӀарац кьунани нилъеда якъинго лъала кьабун цӀезе букӀиги. ГӀемер жо кьезе кколаро, 50 кьунигицин гӀоло. Гьеб 100-ялде нилъ инаро, слишком много будет. Гурищха? Слишком много будет. Цинги материалистал ккеларищ нилъ? Кколелъидалха. Гьелъ нилъее къварагӀун буго, хӀакъикъаталда нилъ аманту биллагь кӀалалъ абураб гӀадин хӀакъикъиял бусурбаби рукӀизе нилъеца хӀаракат бахъизе. ГӀадада бачулеб къебелъи гуро, бусурбабазда тӀад бугеб. Цебе ниж гӀисинаб заманалъ михир абун жо вукӀулан, нижедаги бихьун гурони дов гӀемер бачулеб бихьичӀо, цинги чӀехӀиязда гъоб лъала, ще доб къазе букӀизе, гухӀ ккараб бакӀ битӀизе букӀизе михирха. Гьаб нилъеда Аллагьас бачулеб михир буго, гъо нилъехъа гьарурал гъо мунагьазул гъо гухӀал ритӀизаризе бугеб жо гурищха? РитӀизаризе бачулеб михир буго. Гьелъ гъол гьаричӀого тани гъура гухӀал рукӀинаро гури, михир тӀад бачизе рукӀинищха? Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеб: بسم الله الرحمن الرحيم. وأن استغفروا ربكم. Нужеца Аллагьасдаса мунагь чури тӀалаб гьабуни. ثم توبوا إليه. Нуж гьев Аллагьасдеги руссанани, يمتعكم متاعا حسنا, Аллагьас нужее лъикӀаб магӀишат кьезе бугила, إلى أجل مسمى, нуж хвезегӀан. Жакъа нилъее лъикӀаб магӀишат гьечӀо. Мискинзабазеги гьечӀо, бечедазеги гьечӀо. Цонигиязе лъикӀаб магӀишат гьечӀо. Бечедалги ратула, богатые тоже плачут, доб цо киноялда гӀадинан. Мискиналги ратула, мискинал тоже плачут, доб цо киноялда гӀадин. Гурищха? Цонигиязе нилъее рахӀат гьечӀо. ГӀодилеб гуреб рукъги нилъеда батулар. Ва гьеб буго тӀухьдузда хъвалеб, цо гьитӀинаб брошюркалда МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс хъвалеб бугоан, рахӀимагьуллагь, цо гьайбатаб машинадаги рекӀун, импортный цо чи хӀурги бахъизабун индал, нилъеда кколел гьав чиясдаса рахӀатав чи вугодайхайин абун. Жанивеги лъугьун, нилъеца гъосул хал гьабизе лъугьиндал, гъосул ругещинал проблемабиги рихьидал, алхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь абула нилъеца, нилъедаса рахӀатав чи вугодайин абун. Гьел проблемаби руго жакъа къуйдаса къуйда щиб абун, нилъецаго гьарурал мунагьаз. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьединанго гӀаврат загьирлъи жакъасеб къуялъ нилъеда бихьула спорталда жаниб букӀиги. КӀванагӀан нилъеца хӀаракат бахъизе ккола щиб абизе, нилъеца нилъер гӀаврат цӀунизе. ГӀаврат цӀунизе. Гъодин хӀаракат бахъани кӀолареб жоги букӀулар. Ниж армиялда ругема коммунистал заман букӀана даб, дура баптистал абун чи рачӀулан армияле. Дозул диналда ярагъ хъатине кквезе биччаларо. Доз чӀваниги хъуниги коммунистал заман бугониги дов ярагъ хъатине кколароан, бицулан гьединан присяга жидеца принимать гьабулаго, доз присяга абулеб жо кьулаанила ярагъги хъатине кквечӀого. Гьел кӀванагӀан нилъеца цинги Аллагь рази гьавизе ккола, Аллагьас нилъги рази гьаризе нилъее бокьанани. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго ула цинги санаториялде абун, больницаялде абун. Цоялъ бицулеб буго жинда аскӀой Махачкалада йикӀанила кӀиго чӀужугӀадан. Цояй иман дин бугей, цояй цинги гьаб дуниялалъул цӀалакъалиги гьадинигей. Гьанже къасе лъанила аза метерисала жал массажнияле ине рукӀиха массаж гьабизе. Гьанже цинги гьай динияй къасе сордуйнан ургъали кьикӀанила бихьинчи чӀужугӀаданги йигин рагӀанин гъура массаж гьабулей чи. Бихьинчи ватани жий уларин абун ургъали. Ай цоялъ абулев вугила, хӀавил абулев вугилалха, чӀужугӀадамалъ гьабулеб массаж кинабин букӀулеб, бихьиназ гӀадин эб гьабуларин. Бихьиназул къакъай лъикӀаб букӀинарищха? КӀиго квер асуги, кӀиго квер щетӀалги, ункъо квералъ къакъадулеб махалъ букӀар унти бахъилари? Я. Бахъиларила. Гьелъ вачӀула цинги санаториялигун кутакаласа мадар кканин. Киларищха дура беци-бецилиясаз къакъазе къакъана бед вачӀарма, херав чигицин вачӀина дова чӀур гӀадин витӀизавун. Амма цо дагьаб заманиялъха гӀемер дов халалъулароха, бичӀчӀулеб нужеда? ГӀемер дов халалъулар. Щене цеб абулеб, щегурелъидал баракат цӀакъа жуба. Имам Шамил, рахӀимагьуллагь, 25 суналъ вагъана, чанго ругъунги лъуна, амма заражение ккун хвечӀо хвани? ХвечӀо. Уйищха жиб-жиб хеч тункулебщинаб, нилъеца гӀадин спирталъ бацӀцӀизеги бацӀцӀун, цинги кинабгоги гьабун, чӀацу, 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 цо тӀа мачӀадица гьеб цо спирталъ бацӀцӀизегӀан вукӀараб. БукӀинчӀеблъидал, гьелъ баракат абулеб жо цӀакъаб букӀула, вацалха. Гьаб нилъер организмалда жаниб чанги мёртвый точка буго. Ал-Имаму Гъазалия цӀакъа мисалги бачулев ИхӀяалда кукольный театралъул, домахаги букӀара къагӀитӀадаб 1000 соналъ цебе кукольный театр. Ал-Имаму Гъазалияс абулеб буго, инсан дуниялалъул рукъу вугил гьадаб кукольный театр гӀадинасев чи. Аллагьас рижарал малаикзабаз чиясдехун гьабураб илгьамалъ хӀалтӀулила гъодоб кукольный театралъул кварал рукӀулел цӀадулел. Цересан баларазда кколда кукол кабин хӀалтӀулей чилан дура нахъа ругел кваралги гӀадамалги рихьуларила, гьелъ инсанги гъодин хӀалтӀулев чи вугила, Аллагьасул амру-илгьамалдалъун, цинги гьелъ нилъ рукӀине ккола Аллагьас нилъее лъикӀалдалъун илгьам гьабулелъун, кантӀизарулелъун. Гьелъ чанго жо чиясул нухда ккола. Чан вугев чи, жив цо фулана поездалде вахичӀев, доб поезд авариялъе кколеб букӀун, жиндие цо Аллагьас илгьам гьабурав жив цо фулана бакӀалде ин. Гьадаб илгьам Аллагьас гьадав вуссизе вукӀичӀани, довеги вахун инигун хвезе вукӀара гури вуге. Гъоди-гъодина жо гӀемераб букӀула, гьелъ нилъ рукӀине ккола Аллагь разияб куцалъ, Аллагьас нилъ нилъерго напсазде тӀамунги течӀого, жиндир гӀавн-кумекалдалъун нилъ рачулелъун нилъ рукӀине. Гьелъ аварагас абулеб хӀадис бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ла такилни иля нафси», бетӀала дуца дун дир напсалде тӀамун туге. Дир напсалде тӀамун туге. Неца унже цо къиса бицила. Ниж ана цо нухалъ ал-Имаму Нававиясул зияратале. Гьеб ниж цо нижего дипломалъул иш гьабизе араб заман цадахъ щивго чиги вукӀичӀо. Дуреги щун, цинги зияраталдаги щун, нахъ руссидал ниж маршруткаби чӀулеб бакӀалда рещтӀана Дамаскалде нахъ руссизе. ГӀадан чиге чӀучӀубуго гъобги букӀун чи ракӀаризегӀан, цо рекӀеде рехана шаурма куне ине вакъунги вукӀун. Ниж гъо маршруткада дура нахъа рекӀун вуан. КъватӀивеги вахъун гъобги ккун жани вачӀинале, маршрутка нахъаса цӀезеги цӀун дун ккана шофёрасда нахъе. Шофёрасда нахъе. АскӀуруга гьадин кьижун вуго, ниж вуго балагьун. Балагьана матӀуялъусан шофёрасухъ, шофёрас международный трассаялдасан бачун ине буго маршрутка кьижизе кьижун. Гьеб буго чӀехӀе-чӀехӀел татрабиха, нагагьлъун нижер маршрутка данде анани, нижер гъолъул гьабизе бугеб цо цинги клёнка гӀадинасеб жо битӀараб. Неца хехго аскӀуго гӀарабасда абуна: «Унзур илай ва гьува янаму». Дов кьижулугин балай досухъиламун. Дос дов теркӀезавуна, латанаб кьижуге, кьижугейилан. Хадуб кӀиабизеги лъугьана дос цӀвадаризе. Неца гӀажаиблъи гьабуна, Аллагьас ниж рачиги дов шаурма куне нахъа чӀун вукӀарал чи, дов шофёрасда нахъа кӀусизариги, дун дов шофёрасухъ балагьизе тӀамиги, кьижун дос дов бачулеб. Цинги гьадаб кинабго неца тула ал-Имаму Нававиясул баракатинаб. Ще, нагагьлъун ниж хвананиги дова, цинги Россиялдаса рачӀарал ниж, дун валагьулел гӀадамалги рукӀинанха, гӀадан чи аскӀове хварамах. РукӀинароанищха? Гъоб ккула илгьам. Аллагьас илгьам гьаби дуе ине. Цинги дун нахъа гӀодучӀарав чи. Дун гъов шофёрасда нахъа гӀодучӀезавизе ва чи добги цӀезабун, чехьги гӀурцӀана дир, дов автобусалъул шофёрги вурчӀиялъе сабаблъун ккана, плюс тӀаде жанир рукӀарал хвасарлъиялъе ккана. Гьедина гӀемераб жо букӀула, вацал. Гьелъ кӀванагӀан нилъеца хӀаракат бахъизе ккола нилъ, цинги Аллагь разияб куцалъ ине, нилъее Аллагьас гъодинан асбабал рекъезариз. Тавфикъ щиб жо кколеб? Тавфикъ ккола, тавфикъ данде билълъинаби. Чан вугев чи буцӀцӀи буго данде билълъуларев. БуцӀцӀи буго данде билълъуларев, миллиардал руго чи данде билълъуларев. Данде билълъине кканани, Аллагь разияб куцалъ рукӀизе ккеларищ? Кколелъидал. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Вебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, санаториялде аниги, дура гьанира ананиги, нилъеца гӀарац кьезе ккола нилъер дин цӀунизе. ГӀарац кьезе ккола. Нилъер къварагӀун буго учузаб поездка, нилъер кисайде хӀал ккечӀеб дин чухӀ-чухӀун баниги. Ал-Имаму Гъазалияс гьаниб балагье цо ИхӀяалда хъвалеб цо интересный рай. Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулесун ккола ИхӀяалда, къала Бишр бни ал-ХӀарисица абулани, радияллагьу гӀангьуяс, ма агӀнафа ражулан, жиндайила цо чиясул къвакӀи гӀадинасеб бихьичӀила, кӀудулъи гӀадинасеб, ла ямлику илла диргьаман, диргьам гурунани жинца микьиги гьабуларев, дафагӀагьу, гъов цо диргьамги жинца кьурав, щиб гьабизе? Лиюхлия лагьул хӀаммам, жиндие гъоб бани гӀицӀ гьабизе. Общий куца чурдечӀого жиндие гӀицӀ гьабизе жив чияр гӀавраталъухъ балайчӀого вукӀиз. Цо диргьам гурун гьечӀо. Цо диргьам киб нилъеца кьулеб, миллион руго чи, цо кьезе барахщула. Цо кьезе барахщула, дин чӀунтаниги ургъел гьечӀо гъосие, цо гъурущ цӀикӀкӀун щулев вугелдаса нахъ. Гьединго ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев ву Ибну ГӀумарила, радияллагьу гӀангьу, жив цинги парноялде жаниве, баниялде жаниве жив индал, жинца беразда чӀорту бухьуланила, асхӀабзабазул заманха. Гьединанго лъикӀаб хӀалаласан къаланила рачел, накабаса гъуркье халатаб жуги ретӀун, къетлъехун вуссун чӀуланила жив, жинда чияр гӀаврат бихьичӀого букӀизе, жиндир чиядаги бихьичӀого букӀизе. Нилъер щив вугехъ? ВачӀула цо трусики ретӀун, мачӀаби рукӀула, цинги рахъа хӀал букьарасул къас ккела гӀадинасе. Гурищха? Миллат гьечӀо, отчет гьечӀо. Гьеб мехалъ, нилъее мисал асхӀабзаби ру, гъозул гъират букӀана гъозул. Жодохъ балагьизеги бокьулароан, жал балагьизеги бокьулароан. Гъодинал жалаз къварагӀилечӀел хиялал рекӀеде рехизарул. КъварагӀилечӀел хиялах. Гьединго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев Ибну ГӀумар, рузмаралде улаго, домаха руччаби рахчаралгиха. Рахча руччаби. Нагагьлъун цо чӀужугӀадамалде тӀаде, цинги берги ккун, яхчарай чӀужугӀадамал тӀаде, къварагӀилечӀеб цо кинаб букӀаниги хиял рекӀеде ккараб махалъ, рукъуве нахъги вуссун, цинги хъизангун жинца рос-лъадиялъ гьабулеб жуги гьабун улаанила жив машгиталде жинца жиндир внутренностьги чӀубуго абун. Гуривге? Нилъер щив вугеб? Халатал гъурщал кьула гӀула щибилаго, доба Симферополь букӀа, дов цо квачараб ракь щибдав Якутия букӀа, довас гӀебедейна анкь-анкь муцӀалги ран рачӀина дов, довас гӀебеде, анкь муцӀ вавара маха чӀагина мух-мухги кванан дова гурищха, довас гӀебедеха вали гьавун. ЧӀоларелъидал, гьеб махалъ цинги батӀа-батӀиял нухалги ратунатила асда, цо лъилего мазгьабила, цо щибилего мазгьабила, цо лъилего кьувила, цо лъилего рукъинабун, батӀа-батӀиял жалги гьарун вачӀунатила. Гьел чӀужу йикӀизе ккола кидаго цадахъ, дов КамАЗ прицеп ула гӀадамаз бачун цӀикӀкӀун гӀарац щуйилегам. КамАЗалъухъ щвараб нилъееги гӀела прицепалъул бакӀала чӀужуги ячи киса-киего дин цӀунизе къварагӀани. ЛъикӀачӀи? Халатал гъурщалги къварагӀун, кутакаб асхӀабзабазул гӀадинасеб динги къварагӀун, гьелда абула хунги ччунгила умумузха, хунги ччунги букӀули? БукӀуларо. Да умумузул замания цояв гьубуллъухъ вукӀанила цоясухъе вачӀун. ГьанитӀа гьубулас цинги чакарлъун асда цебе, доб къиматаб заманха чакар, ас цинги гъуцӀун-цӀун жаниб барама хӀал щвара дов гьубулас абунила жодорин хеб гӀадат бугин кӀалиб ккулас абунила, эб нужер гӀадатал рекъон кӀалибги кколе гурилан. Нилъее къвараму хвезеги хун, ччвезеги ччун, гьедин жо букӀулар, хавацал. Гьедин жо букӀулар. Гьелъ кӀванагӀан нилъеца дин цӀунизе ккола, дин цӀунараб махалъ Аллагьас нилъееги цинги кьечӀого гъо букӀуларо. Гьеб буго нилъеда лъазеги гьединанго бичӀчӀизе кколеб жо. Ва гьаниб ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб ккола хасго гьаб жакъасеб къоялъ гӀаммал, парноял, баняби абулел жал, отчет гьечӀеб бакӀ букӀин халабун, гӀемерисеб кколебщинги питнаги гъуба ккола, гӀулухъабазул рагъги мехтараб гъуба ккола, чӀвай-хъвейги гъуба ккула, саяхълъиги гъуба ккула, чуруклъиги гъуба ккула. Ал-Имаму Гъазалияс щибилан хъвадулев вугеб: «ثم يدخل وقت الخلوة». Гъодин чи улев вугунани жив инила гӀадамал гьечӀеб гӀужалъ бищун. Яги жинца тӀалаб гьабилила гъоб гӀицӀ гьабизе. «فإنه إن لم يكن في الحمام إلا أهل الدين والمحتاطين للعورات». Гъуба агьлу динги гьединго мухӀканлъи гьабулев чиги гурони гьечӀониги гӀицӀ гьабила гъоб. Щейила? «فالنظر إلى الأبدان مكشوفة فيه شائبة من قلة الحياء». ГӀадамазул гӀаврат бахчараб бугониги хутӀараб къаркъалаялде балагьи, гьеб лъутлъила къиллатул хӀая, ничдагьлъи бугил. Гьел хӀежалдаги цо чиял кӀола ихӀрамги гьабун, габуни бан тӀасан ихӀрамги гьадиган мухьвадула, руччабаз гьоркьосан. Я, вац, гьебги тӀаде рехун те, гурищха? Бегьаниги рекъечӀеб жо буго гьебха. Дур гьаб керен бетӀерги гьабги цогидабги дура ругел цогидал руччабазе лъие къварагӀун бугеб? Гури, бегьула гури, я, рекъарабги гьечӀищ? Буго, лъие къварагӀун бугеб? Цо-цояв вукӀине маха цинги дов цо армиялда рукӀула дембелазул, дов рачел вукӀула цӀиналса гъоркье долдолун армейский вукӀилъазе. Гьав цо-цоясул ихӀрамги вукӀине цӀиналаса гъоркье долдолун, цӀиналаса гъоркье гьанги къватӀи баккун, цӀиналаса гъоркье гьитӀинаб жо къватӀи баккани, гьев чиясул тӀаваф малъулар. ГӀавратги къватӀи баккун бараб как малъуларев гӀадинан, тӀаваф ккула какил манзилалда бугеб жо. Бегьуларелъидал, гьелъул миллат букӀулар, отчет букӀулар. ХӀежалде улев чи муцӀалъ гуруго, кӀиго, лъабго, ункъо муцӀалъ хӀадуризе ккеларищ хӀежалде? ХӀадуризе ккеларищ гъов? ТӀухьдул цӀализе ккеларищ гъос? ЦӀехолдизе ккеларищ гӀалимзабазда? Щибгоги цӀехечӀого, щибгоги гьабичӀого ула дове, цинги лъугьула довавго старшиясул бетӀер гӀадал гьабизе. Дов старшиги лъугьула гьеб маха вахчаризе. Довги лъугьула вахчаризе. Нижедаго цояс абулев вуго, 97-й годалъ, хӀежалъ ниж ругел заманаялъ автобусги хун, командаги биххун ккун вугоан ав живго батӀаяхъ. Гьанже цинги чӀинхъалехизе улаго, вачӀана ав нижехъе вачун цадахъ рукӀараз, пашмангоги вуго ав факъир. Гьев вукӀаран Юждаг домухъалдасан цо дин загӀипаб бакӀалдасан, Буйнакск районалъул вукӀан дов. Ас абулев вуго, ГӀалийин абулев васха, я ила кругом Аллаха тоже крутил, с коридором тоже бежал абун. Асе КагӀба бугоан кругом Аллах, коридорги асе Сафа-Марва бугоанха. Я гъари гъовни гъов вукӀизе те, Мадинаялде щвезегӀан бугеб къапилаялда гьуркьугӀаги чи вукӀичӀев гъов чиясда, гьев чи Аллагь гуро, КагӀба бугилан бицулев. Я гъари дове улев довги, дабгӀаги жо цӀалун, лъай-хъвай гьабурав вукӀизе ккеларищ? Цогияс бицулеб буго, хунана дов нижехъ цӀалулев вукӀарав мутагӀил вуго, мунагьал чураги жиндир, хӀежалде автобусалда цуяй йикӀани жодода цадахъ. Доб дин биччавдаса заман гьанжаб. Алъул цинги сумка цӀурал водкаби ругоанила русуле дуре ричизейилан. Шофёрас щиб абура? Шофёрас бурчӀизабунила дов Саудовский рахъале, нагагьлъун ккунани автобусалъего гӀакъуба абулев вукӀун. Доб границаги бахизабун, ццимахъаро шофёрас гъуранила гъолъул гъаб, ю, дуда мун кие улегӀаги лъалищин абун. Гъолъ абулеб бугила, я Польша тоже возил их илан абун. Гъола жи Польшаялдейин улигейилан ккунх. Гьедин бейлищ, вацал, бегьуларелъидал. Гьедин бегьуларелъидал. Гьелъ цо нилъее Аллагьас цо нигӀмат рагьараб махалъ, нилъ рукӀине бегьуларо гьедигӀан отчет гьечӀого. Цо хӀежалде ана абун цӀар букӀи гурого. ЦӀар букӀи гурого. ХӀежалде арав чиясул хӀеж къабуллъиялъул гӀаламатасан ккола церехун рукӀарал мунагьал тун гъов вуссулевлъун вукӀи гурищ вугев? Больницаялде улев вуго цуяв хъегӀи букӀун, гъуваса вачӀараб маха жеги хъегӀулев лъугьана. Гурищха? Гъолъ бичӀчӀизабулев вуго больницаялде иялдасан гъосие жо щвечӀеблъи гурищ вугеб? Гъосул дагьабгӀаги унти дагьлъизе ккеларищ лечение абурума, ккеларищ дагьлъиз? Гьанже нуеца халабе, Хасавюрталда чан хӀажи гьечӀев? Жиб-жиб лъагӀалица улеги ругел хӀажизаби гьанже. ГӀабдулхаликъос, МахӀмуд ГӀабдулхаликъосда цуяв ватун вуго гьекъолдулев, мун хӀежалда вукӀанищилан, вукӀанилан вуго, мун хӀажи гуринха, гаджи вугилан мос гъосдаха. Гьанже жакъасеб къуялъ нуеца халабе бугеблъидал, букьухъе рес кьун буго Аллагьас. Гьекъецин щолареб замзам канистрал цӀун гьекъезе кьун буго Аллагьас. Жиб-жиб лъагӀалица хӀежалде улев лъикӀ буго. Валлагь, гьездехун хӀасад гьабун абулеб жо гуро вугеб. Ну, гьелдаго цо какдеги рачӀизе ккеларищха? Мисалалъе босани, гьаб авалалда чан хӀажи чечӀо? Букьараб машгиталда сорухъ чан хӀажи чечӀо? Кир хадол хӀажизаби ругел какда? Уйищдо яхун ракьулъ арал, яги пар бахъун гӀаршу рахӀманалде тӀаде арал малаикзаби гӀадинан. Я гъура гурел, я лъура гурел, я ракьалда гурел, чи рукӀиз бевлъува? Я. Бегьуларелъидал, цинги гьеб хӀежалъ щиб кьезе бугеб? Гьебмаха гьеб хӀеж лъугьула, аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ахир замания жиндир умматалъул гӀадамазул хӀежалде улеб чанго тӀараф букӀизе бугил гӀалимзаби цӀаруе инила. Цинги бечедал чи отдыхалъ инила, пятизвёздочный гостиницаби ккун бан бачизе гӀарац. Цуяс пачка бахъу-бахъун балеб букӀанила хӀежалда гӀарац бицулеб буго цуяс. Ас абуланила, гьеб пачка лъугӀани цоги пачка бугин нилъер. Идигуни кредиталги русун вачӀун рукӀунгила хадуве. Асул пачка букӀиналъ букӀаран. Гъосда лъачӀого лъагӀалдаса нахъ бусун кьезе кколелъи. Гьединго мискинзаби гьардезеги улила. Кинабго тӀараф нилъеда унди батула. Аллагьасе гӀоло улелги камилищха, амма дагьалха. Дагьал, гуруго, кӀиго, лъабго, ункъго миллион бусурбанчиясул асар батӀияб букӀиз ккеларищ, ккеларищ букӀиз? Гьеб жо дагьаб къадар гьечӀо бугебила? Исанайила хали 4 миллион. Саудиялъила хас стройка гьабулел рагӀула 15 миллионал бахизабиз. Букьанигуни 50 миллионалде баха, гьаб куцалъ къебелъи нилъеда бухулеб бугелдаса нахъе, квартӀица нилъ рухулел ругелдаса нахъе чамиде баханиги щиб гъов бугевха? Чамиде баханиги щиб бугеб? Дов маххуда абулев вуго, вахӀилаха гъов цӀа багӀаризе рагӀулила, цинги ха 150 градус гьалейилан, кагӀан баханиги щиб бугеб, квартӀица жиб бухулеб бугелдаса нахъе абиларищ гъолъ? Абиларила? Гьелъ гъов кинабго ккола нилъерго гӀамал, нилъго гьечӀолъи. Гьел хӀежалде араздаги лъазе ккола, къуйда жани цо кӀиго нух гӀай какде рачӀизе кколелъи. Мисалалъе босани, къад хӀалтӀуда рукӀулатан радал киргъал рукӀулел, маркӀачӀос хадуб киргъал рукӀулел, къасе киргъал рукӀулел, телевизоралда цереха. Дамаскалда гӀадат букӀун буго, эбги дарсида МухӀаммад СагӀид Рамазан МутӀи рахӀимагьуллагьас бицараб ккола, Дамаскалда гӀадат букӀанила, Сукъу ХӀамидият абун кӀудияб базар буго, гьаб хасару лъабгогӀан кӀудияб абуниги мекъса ккеларо. Ну, кӀудияб базар. ГӀадат букӀанила, цинги даран-базар гьабулел чагӀазул бакъаниде щвезегӀан даран-базарги гьабун, бакъанидаса хадуб маркӀачӀумех щвезегӀан жодорго цинги отдых-моддыхги гьабун, маркӀачӀудаса хадуб тӀухьдулги русун кинавниги базарган улаанила дарсазе, машгитахъ кьулел дарсалги рукӀанила гӀалимзабаз, Дамаскалда жаниб базаргабазул шаригӀаб хӀукму лъаларев чи вукӀичӀинаб. Нилъер кин бугеб? БетӀер гьурезавун букӀула Делимский кольцоялда, налъи кьун буго, нахъе кьечӀо, абичун букӀана, доб гьабун букӀана, гъоб гьабун букӀана, я цунигияс гъоб кьулеб маха будун дибирасда цӀехуларо, яги нугӀзал чӀезарун ратуларо, Къуръаналда жаниб ахӀи бугониги, нуца налъи кьулаго, фактубу, гьеб хъвайилан. Гурищха? Нужал гелги ратуларо, ще, гӀарац дов цояс цӀикӀкӀун кьули мах гьимизеги гьимун, будун дибир ще гуро нилъе кьеб анибейилан гъобги бусула, дос гудбайилан асдаги абула, ахирал цинги буржун араб хӀинчӀ кквейилан вачӀула дибирасухъе, асги кин гъоб кквелев араб жо. Гурищха? Гьебмаха бетӀер гӀадал гьабиз. Гьебмаха гьав дибирасухъе ула, дов дибирасухъе ула, гъов дибирасухъе ула, жиндиего данде ккезегӀан сверулев вукӀина. Ва дов цо цӀар тӀамурав чи вукӀулев гӀадинан цо жиндаго рекъарав дибир ватизегӀан жиндие нух балайзе. Гурищха? Щиб нух батунгиха? Гьедин бевли? Бевлар. Авалалдаго щегъав цӀехоларев? Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мушавара гьабурав чи гӀадада хвечӀин абун, щай авалалдаго цӀехоларев? Щайха цӀехоларев? Дов гӀарац бихьидал берал гьетӀун. Гурищха? Дибир вихьичӀого гьеб махалъ. Гьедин бевлароха, вацал. Нуца лъикӀа хӀаласан помидоралъул томатги гьабун, гьанже дие помидор кьелан дибирасухъе вачӀиялъ гъос гьабун лъугӀараб томаталъул щиб абилеб? Гьеб мах хинкӀалги гьарун куне кколаха гъоб. Гурищха? Валъ гъолъ гьаби жвечӀелъидал. Гъосги кин гъоб битӀизабилеб? Я хъатине кквезе гӀуркьги гуро гъолъул, я гӀодов лъезе тӀинуй гуро гъолъулха. Цо карщги гьабун вачӀулев гъов, авалги ахирги гьечӀев. Цинги гьед-гьедина жалги нилъеда лъазе ккола, кӀванагӀан нилъ рукӀине нилъеца нилъеего цӀуни-къуни гьабулеллъун. Гьеб кинабго ккола нилъеца диналъулъ биччаби-хъанти гьабураб махалъ цинги рукӀулел жал. Массаж гьабулевин абидал гьал мачӀабазда хъвахъвайзеги чи тезе бегьуларо, мачӀуги гӀавраталасан ккола. МачӀабазда хъвахъвадун, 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 ахирал чин жинда лъачӀо цуги баалиги щун ватулаго. Ва ман хӀама хӀавлал хӀима абухъе, цинги гъва сорихъ, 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 сорихъ хьвадарав чи ахиралда гъве жанивги ккун ватул гӀадинан, гьелъ кӀванагӀан нилъеца цӀуна-къуни гьабизе ккола, цинги нилъеца гӀаврат цӀуниялъулъ. Цоги гьаниб нилъеда лъазе ккола как балема. Как балема тӀадкъараб ретӀелги ретӀун, тӀажуги ретӀун как базе карагьатаб буго. ТӀадкъа ретӀелги ретӀун. ЦӀакъго цӀа сорокъ букӀула гъоб рукугӀ-суждаялде арма тӀадкъа ретӀел. ЦӀа сорокъ букӀула. БукӀинарищха? ЦӀа сорокъ букӀула. ТӀадкъараб ретӀелги ретӀун, гьемаха лъугьула цо-цоял тӀаждагӀагал ахадаса гуризе. Я вас, тӀаждагӀагалги гуре, кинабгоги гьабе, дого букьа-букьараб гьабе, амма тӀажусда гӀатӀида гьабизе бегьулариви? Я, бегьуларибищ гьабизе? Бегьулелъидал, гьелъ цо дагьаб нуца ретӀел гӀатӀидаб гьабе, гьеб цинги имамзабаз абулеб ккола гьеб карагьатаб бугин абун, цо важгьу буго, как бегьуларинцин абураб гьеб чиясул цинги къаркъалаялъул гӀаламатал загьирлъулел ругунани. Бусурбанчиясе рекъула жинца лъикӀаб берцинаб ретӀел ретӀизе каки тӀехетараб мах. Букьарасда абулев нужеха, нуж метерисала ахӀулел руго пуланав президентасилан. Цониги чи нужер гьадин ретӀа-къалде уларо. Кастун ажуги ретӀун, цинги парикмахерскиялде ун, расги къачӀан чӀухӀараб куцалъул. БетӀер гӀадаллъун букӀула нижер мадрасабахъ дарс кьулеб мах мутагӀилзабаз абулел: «Ле, дир диналъул вацал, гьеб нужеца каласалде ретӀулеб ратӀлидаса лъикӀаб дир гъуркьан ретӀулеб пижама бугуйлан. Неца гьезда цо нуха тӀаждагӀагалги тӀаде гурун, гьезда гъуркьан бугеб ретӀел бихьизеги», – абун. Ле, гьедин бегьуларо. Амма чангияв бахӀарав гьавулеб ма дун гъозул беталъе ккана, бахӀарав гьавулеб маха гъосул, машаллагь, дов цо тройка абулеб костюм букӀулари? Я. БахӀарайищ цесего къимат гьабизе Аллагьасул каламищ? БахӀарайищ цесего къимат гьабизе аварагасул хӀадисищ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Кинариго? Ал-Имаму Малик, радияллагьу гӀангьу, дарс кьезе вачӀуланила берцинаб махӀги абун, къачӀазе къачӀан, берцинаб ретӀелги ретӀун. Гъодин рунлъизе ккеларищ нилъ? Нилъеца гӀелму кӀудо гьабичӀунани, нилъ гъода нахъ рилълъине гьечӀеблъидал. Дуда цо чи инжитавлъунги хӀакъиравлъунги вихьун, мун гъосда хадув ули? Уларо, мун цо чиясда хадув ине ккани, дуе дов кумирищ дов абулев гьаб мацӀалъ? Дида гьанже тӀуран гьеги лъаларо, яги цинги авторитет вукӀиз ккеларищ дуе гъов чи? Цинги дуцаго цо чиги инжитги гьавун, хӀакъирган гъос гьабур гьабизе мун лъугьине вугуи? ГьечӀеблъидал, кагӀан нилъеца гъо кӀуду гьабунан, гьедагӀан букӀизе буго нилъее цинги гъолъул къиммат. Гьелъ нилъ рунлъизе ккола нилъеца къиммат гьабун. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасан ккола, берцинаб ретӀелги ретӀун какие эхетиялъулъ: بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. Ле, гӀадамал лъимерила, нуца нужергоха, цинги берцинаб ретӀел ретӀела, жиб-жиб машгиталде нуж рачӀулаго Аллагьасда цере эхетизе. Нилъ Аллагьасда цере эхетулев чи. Абу ХӀанифа имамас, радияллагьу гӀангьуяс, абулаанила, нужецайин чухъил къвалаги хала гьарин. Чухъаги хала таб, ай рекъарабха, цо цӀакъ выделяться абулеб гуреб, цинги гьебги ретӀейин, цинги чалмабиги къайин, гӀелмуги гӀелмуялъул агьлуги гӀудубигӀан гьабичӀого букӀиз. Гьаб сагӀату нужеда цеве вачӀан айдасги ретӀун, багӀараб гӀурччинал мухъал ругел, цо батӀа-батӀиял цоха модаги гьабун, нужеца дирхъа адаб гьабуларлъи якъинго лъала. Вай, ав мекъсаде кканайилан ккола, Гамидова гъуба буго, ав аниве кин ккарав чилан. Абизе гьечӀи? Я. Абизе бугелъидалха, аслу адрес мекъса ккунцин гурищин, ав чи гьанив вачӀулев чи гьечӀинав. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, киве нилъ улел, кире рачӀулев. Гьелъ нилъеца гьаб гьаниб тулев, иншааллагьу тагӀала, хьул буго, гьаб бицаралда нилъеца гӀамал гьабилин абун, цинги гьал гӀамал гьабуниги гӀемер жо буго жакъа нужее гьаб дарсилъ. Бугелъидал, Аллагьас нужееги диеги тавфикъ кьеги, бицараб бетӀерги хьвагӀун чӀечӀого, хьвагӀиялда цадахъ нилъеца хӀаракатги гьабизе, чӀехӀиял чагӀазул рагӀи буго, في الحركة بركة, рагъа-рачариялъулъ баракат букӀулинан. Амма нужеда лъай, гъурущги хвечӀого дин цӀунизе кӀолар. БичӀчӀулев гури? Цинги хираго бугин абун, халатаб рекъараб ретӀелги гьабичӀунани, цинги хираго бугин абун, фула-фуланабги танани, дин цӀуниялъе гӀоло гӀемер жо кьезе ккола, рухӀги кьезе ккола, буцӀиги кьезе ккола, хъизан-лъималги кьезе ккола. Нилъее гьеб Абу-Бакар асхӀабас бихьизабул, радияллагьу гӀангьуяс, цо дагьабгӀаги кьун нилъги рунлъизе ккеларищха? Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги нилъ гьезда нахърилълъине, гьеб нилъее жакъа къоялъ къварагӀараб жо тӀоцебе диеги Аллагьас тавфикъ кьеги, цинги нахъвилълъине гьединго нужееги, дицаго гӀамал гьабулеб гьечӀунани, дица бицун нужецаги гъолда гьабулареб букӀи халабун, нилъеца нилъер гьаб тема гьаниб толеб буго, والحمد لله رب العالمين.